Omukoro gw'okujweka abeegi abamazire emishomo yaabo aha itendekyero rya Uganda Bible Institute Mbarara gwabanza n'okushaba okwayebemberwa omuhandiiki w'obureeberezi bwa Ankole. Gladness, Heereza Mukama oshemereirwe omaririire, ahabw'okuba ou orikuheereza noomumanya, you know the one you are serving and when you serve him with all your commitment and zeal and you purpose to serve only the most high God, omwecureeze ahansi y'omukono gwa Ruhanga ogw'amaani, Ngu obunaku ku burihika agira ata? Naija kubatunguura. Biishopu w'obureeberezi bwa Ankole kandi ori mukuru w'eitendekyero eri naagira ngu nibenda abaheereza abashomire eby'omwoyo okuheereza kurungi omu makanisa. You are going to have a big problem when you have priests who are not who are half baked, who are not sorted. So you look at them and you say where is the church going? But I thank God that as Ankole Diocese minimum we've made sure that we treasure the services of UBI. Remain Christian. Remain Anglican. Remain Anglican and promote Anglican. Marvin Kananura owaaba ari omugyenyi mukuru yaashaba abaheereza b'amakanisa okutamaana aha kanisa ento hamwe n'okuguma nibabuurira aha bintu ebirikukwata aha bantu abu barikuheereza. So tuteho za youth camps, career guidance, my lord bishop I think that should be put in consideration. Number two, abahereza nimbashaba ngu tutandike kuguma nitukora research twaba nituza ku preachinga. Sunday omuntu naba aine engiri emwe agipurikinga Sunday agipurikinga Sunday endiijo kandi obwo nitushoma Sunday yonka mbwenu twaruga Abeegi aba baatunga amabaraha agari aha rurengo rwa diploma hamwe na za certificates kandi basiima Mukama okubasya aha buhanguzi obu. Nyowe bambe ntuura ndi omubuurizi w'omu nju, ntuura ndi omuheereza wa Ruhanga omukooko. Ruhanga akantoorana ndi muto nyowe yaanyekundira. Ogu mushaija akashanga nyine Baiburi yangye. Nyowe eky'okurya kyangye ni Baiburi, tata na maawe ni Baiburi, munywani wangye ni Baiburi, mbwenu ninkunda Baiburi. Ninsiima abareeberezi baitu kutandika n'owaitu Bishop Stephen Namanya kandi owankiriize kushomera omu bureeberezi obu bwa Ankole. Ninsiima omureeberezi ogu ahabw'eitendekyero rirungi na Principal waitu Mujuni. Ogu gwaba guri omurundi gwa munaana eitendekyero rya Uganda Bible Institute barikujweka abaheereza ba Mukama omu makanisa kandi abarabire omu itendekyero eri bahindwire ekihanga aha buheereza. Gashakwa Michael Tumwakiire.